Ҳара ҳусура хаҭала есымша иалахәуп, иаҳҳәап, аусмҩаԥгатәқәа анымҩаԥаҳго ауаа рацәа. Ирацәоуп апроектқәеи аусмҩаԥгатәқәеи имҩаԥаҳамгаз ҵыԥх, даара ирацәоуп. Имҩаԥаҳгаз атәы уҳәозар, агәалашәаратә акциақәа мартәи ажәылара мҩаԥаҳгеит, иара аибашьра аналагаз амш аҽны азгәаҳҭон. Ҳаусураҿы раԥхьа аҭоурых рзеиҭаҳҳәоит, нас ирылаҳархәуеит ҳакциақәа. Иара убас Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш азгәаҳҭеит. Имаҷу асоциалтә проектқәа, агәабзиара ахьчара атәы уҳәозар, амҩа аԥҟара аилагара атәы уҳәозар, арҭ зегьы, апроектқәа зегьы ҳсоциалтә даҟьақәа рҿы иҟоуп, зегьы ирбар рылшоит. Иаҳа аус адаҳулон ҳсоциалтә даҟьақәа, уаҵәҟьа еиуеиԥшым адырраҭарақәа рыдаҳгалоит ҳаԥхьаҩцәа, аспорт иазку, аԥсшьара иазку, аинтерес зцо, ҳаилакаҿы аус руеит аспециалистцәа, қәыԥшцәа зегьы, абаҩхатәра злоу специалистцәоуп, русура рдыруеит. Абыржәы, 21-тәи ашықәс, иаԥаҳҵеит апроектқәа. Иара аҿар политикатә уҳәозар, иаҳҳәап, Урыстәыла аҿар 16 инареиҳаны иҟоуп ахырхарҭақәа. Ҳара ҳусураҿгьы сынтәа иаԥаҳҵеит убас еиԥш иҟоу ахырхарҭақәа, нас 16-ҵәҟьа ҳамаӡам, аха хәба-фба хырхарҭа. Аҟазара злоу аҿар рыцхраара иҟоуп, иара убас арҵагатә проектқәа, агәабзиара ахьчара апроект. Сгәы иаанагоит, урҭ рынагӡаразы иҳауп алшара ҳәа. Абри ашықәс иаҳнарбеит, нас есымша абри ажәа агәабзиара аҵакы зеиԥшроу. Зегь раԥхьаӡа иргылан, зегьы ирзеиӷьасшьоит хәыҷи-дуи агәабзиара. Иааиз ашықәс кырынтә еиӷьхааит ииасыз аҵкьыс, есымша ишәымазааит агәалаҟазаара бзиа аԥсҭазаараҿы, аусураҿы, аҭаацәараҿы, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы.